Tur aña nos ta scoge un otro scol pa nos parti e buki di pret y e abia aki tabata Sagrado Corazon na Savaneta, e bario caminda mi mes ta biba y mi ta hopi contento cu akinan nos por a presenta Tarek Ras cu ta haci bastante y na e entusiasmo di e muchanan nos por mira cu nan conoce Tarek Ras y tambe alavez mi por a introduci Neven cu e aña aki a haci e voice over di e buki di pret cu tin un QR code pa asina ki muchanan cu no ta lesa papiamento por sa kico ta para den e buki tambe den audio. Esey ta e forma y tur aña nos ta haci esaki y nos a introduci e bia aki e voice over. Siguientemente tur e otro scolnan ta bay haya e buki di pret, nos ta bay den diferente team di diferente scolnan y tambe e scolnan special, e scolnan cu ta ya les na cas. Tambe ta haya un buki di pret. Nos tin en total 9500 buki ku ta wòrdu gedruk na Hulanda i ku ta wòrdu ku koperashon di diferente instansha nos por trese akinan i e buki aki ta totalmente gratis. Mi trabou totalmente gratis. E tur e otro hendenan ku ta partisipá den buki di pret totalmente gratis pasobra nos ta kere ku nos mester sostené i duna un aporte bèk na nos komunidat. Un ta tur ora nos mester exigi pago, pero hopi biaha bo tin di duna bek locual cu Dios a duna bo na talento y duna bek na comunidad. Kisas abo ta un sponsor nobo, tuma contacto cu nos pasobra nos mester di bo. Bo ta mira e alegria di e muchanan? Esey ta dor di buki di pret aki na Aruba mes. Un tin di bo di bay en exterior. Aki na Aruba mes yen di actividad, riba lama, riba tera, diferente lugar na Aruba y asina aki tambe. Siñando nos muchanan ku na Aruba tin hopi lugá pa turista i ku nan sa kon pa anda ku e sitionan ku nan ta bishitá. Ta duna kuminsá duna danki en todo kaso na Telaruba ku nan tabata kier ta presente. Nos ta apresiá esei masha hopi mes. Danki Telaruba. Tambe na tur esnan ku ta koperá, kada sponsor ku ta koperá tur dia, esnan ku ainda no ta koperá pero ku kier koperá. Danki na e skolnan, danki na e departamento di kultura, danki na. E minister ku duna ok, e bestuur ku duna ok pa nos por bas bishita tur e muchanan, tur e skolnan pasobra ta un algo extra den e les. Masha danki. Si mi a lubida un hende no sinti bo ku mi a lubida bo pero masha danki for di mi boka pa i kurason pa bo i den nomber di Buki di Pret, den nomber di Ketty i tur e team, danki. Prome bia mi a sinti e amor, e love di e muchanan aki awe vooral. Ku nos hasi un entrega di buki pa pret. Danki na e fundashon tambe pa hasi e prome, entrega e prome edishon pa mi persona. E ta un sintimentu hopi great mes pasobra hopi bia bo no sa kon hopi kon hopi hende bo ta reach i kuantu kurason bo ta touch. I ora mi a mira kuantu muchanan ta mira mi videonan ta duna mi mas motivashon pa sigui hasié, sigui hasi e trabou pero tambe sigui influensia nan, influensia nan korektamente. Nos tin un social media fonan ku por ta tin kona robes hopi bia, mi ta skohe pa ta e persona pa influensiá korektamente, influensiá positivamente pa nos muchanan. I esei nos por a mira awe, nan ta kontento i ami ta hopi mas kontento pa por ta tei pa nan.